Koordenadór Zona Ekonomia Espesiál Dezenvolvimentu Oekusi Ambenu, ZEEDOA, Herculano de Souza, Tersa ne'e inaugura projetu sala estensaun ba Eskola Bázika Filiál Bitila ne'ebé implementa husi Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku, PNDS, regulár 2025 nian iha aldeia Bitila, suku Bene-Ufe, sub-rejiaun Nitibe, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Iha ámbitu ne'e, nia promete sei koordena ho Servisu Edukasaun Oekusi atu kompleta kedas mobiliáriu, meza no kadeira, nune'e bele fasilita prosesu aprendizajen tanba bazeia matadalan programa PNDS la envolve mobiliáriu atu fornese ba eskola referida. Ami konversa badak ho parte PNDS nian, no mós konfirma mós ho parte diresaun edukasaun, katak iha projetu ida-ne'e la inklui mobiliárius ne'ebé maka atu tau iha sala sira-ne'e. Ne'e diferente ho projetu sira liu tiha ona, katak iha eskola balu ne'ebé maka PNDS konstrui, ne'e kompleta ona ho sira-nia mobiliáriu, maibé ida-ne'e diferente. Entaun, ida-ne'e sei sai servisu knaar diresaun edukasaun nian atu bele fornese mobiliárius. Ohin ha'u husu duni katak sasán sira iha tiha ona. Sasán sira iha tiha ona, ha'u fiar katak iha semana oin sira hanesan ne'e, ha'u fiar katak sira komesa bele mobiliza ona mobiliáriu sira-ne'e. Atu nune'e iha Janeiru kuandu hahú ona tinan leitura foun, ne'e ita-nia alin sira, ita-nia oan sira, mestre sira, manorin sira bele utiliza ona espasu. Iha fatin hanesan, reprezentante Sekretária Ezekutiva PNDS Nasionál, Apolónia de Araújo, rekomenda ba entidade sira iha suku Bene-Ufe atu kontinua tau matan tanba obra ne'e governu estabelese hodi fasilita oan sira atu asesu eskola ho di'ak. Ekipa hotu, husi parte hotu-hotu, ita hatudu ita-nia vontade no mós espíritu atu dezenvolve ita-nia suku. I husu nafatin ba ita hotu atu mantein, kuida ita-nia espíritu ida-ne'e, hodi nafatin kuidadu obra ne'ebé mak governu halo ne'e ba ita atu nune'e ita bele kuidadu ninia sustentabilidade. I maski tuir matadalan PNDS nian katak PNDS mós fó dalan ba atu halo manutensaun ba konstrusaun ne'ebé mak finansia husi PNDS nian ne'ebé mak konstrui ona durante tinan rua nia laran. Ne'ebé husu ba ita, ho ita-nia inisiativa rasik atu bele halo ita-nia maneira de jestaun rasik hodi nune'e ita bele halo kontribuisaun hodi kuidadu, hodi kontinua halo manutensaun ba iha obra ida-ne'e durante tinan ida ou rua nia laran antes hetan finansiamentu ba manutensaun husi PNDS rasik. Jestór Sub-Rejiaun Nitibe, Agostinho Afulit, reprezenta komunidade suku Bene-Ufe, hato'o agradese ba Ministériu Administrasaun Estatál tanba apoiu finanseiru ba suku sira hodi deside prioridade ne'ebé nesesáriu atu estabelese iha suku ida-idak. Agradese dala ida tan mós ba programa PNDS liuhusi Ministériu da Administrasaun Estatál, iha nia okos, iha inisiativa atu fó kompeténsia ba suku sira atu bele servisu hamutuk ho departamentu relevante sira, liuliu edukasaun atu tulun ita-nia oan sira, inan-aman sira ne'ebé mak durante ne'e sira-nia oan la'o de'it ho distánsia dook ba iha eskola sira ne'ebé mak halo iha vila, iha suku vila laran. Tanba ho mota, agradese tanba ohin loron eskola ne'e hamriik ona iha ne'e, atu ba oin fasilita di'ak liután ita-nia oan sira. Entretantu, konstrusaun ne'e ezekuta husi ekipa jestaun suku ho montante 48.750, ho durasaun tempu durante fulan haat, hodi konstrui ba sala tolu, inklui eskritóriu ida.